Pagi-pagi e, mada aku ndai, daging bubis pe sanga tunduh aku ikawali Kam. Aku ras temanku senang iban Kam. Kusehken bandu si mengket rumah enda, sada. Tek nge kam man Dibata si sada Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras man Kesah Si Badia si peduaken. Tek nge kam bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia, maka doni enda ras kerina isina, termasuk rumah enda pe Jahwe kap empuna. Si peteluken. Erpadan kam man Dibata, maka ipakeken kam rumah enda nehken si ngena ateNa. Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Bujur sikataken man Tuhan, i bas guna acara enda, tek kita enda kena mas-mas Tuhan. Janah lalu kami ngataken bujur man banta kerina, lebih man kempu, man kempu, anak beru, si sempat hadir, ras wari si sendah. Tuhan Dibata lah si mulih man kam sekalak-sekalak. Jenari kebudi tambah-tambahken kesehatan bagi rejeki man bandu sekalak-sekalak. Janah i bas kerja enda, tuhu-tuhu kami kataken kami bujur, janah ula tama-tama sangkut perlu adi pengalo-ngalo kami kurang pasna. Enda sitik kata i bas kami nari, kurang ras lebihna ras kami. Bujur.